Ingene twebwe rero twashoboye kubana neza no gusubiza hamwe n'abatugiriye nabi mu 72, urwego rwamaze rwateye, hari itegeko rivuga yuko abantu bose bigeze mu gisirikare cya leta bategerezwa kuja gutanga raporo y'umutekano muri komine. Nanje uwamurikira yitwa Nahimana Samuel, yari yarigeze mu gisoda c'Uburundi, hanyuma aja gutanga raporo mu Rutegama. Agiye gutanga raporo mu Rutegama, ntiyatashe, yaciye ahwana n'umuntu, kandi nyamuntu yari mu kibano iwacu, aramudodobereza, baca baramujana. Gushika n'ubu sinasubira kumubona. Bon, icyo nabonye, umutima wa papa wari mu kubana neza. Yego, uwo muntu yicishije murumunanje yahora amuhera urwagwa ku buriri. Ku buriri niho rero amuhera urwagwa. Imibano ibandanya ari myiza n'abakomoka kuri uwo muryango, kuri uwo muntu, na bagenzi bacu gushika n'uyu munsi. Ingene twebwe rero twashoboye kubana neza no gusubiza hamwe n'abatugiriye nabi mu 72, urwego rwamaze rwateye, hari itegeko rivuga yuko abantu bose bigeze mu gisirikare cya leta bategerezwa kuja gutanga raporo y'umutekano muri komine. Nanje uwamurikira yitwa Nahimana Samuel, yari yarigeze mu gisoda c'Uburundi, hanyuma aja gutanga raporo mu Rutegama. Agiye gutanga raporo mu Rutegama, ntiyatashe, yaciye ahwana n'umuntu, kandi nyamuntu yari mu kibano iwacu, aramudodobereza, baca baramujana. Gushika n'ubu sinasubira kumubona. Bon, icyo nabonye, umutima wa papa wari mu kubana neza. Yego, uwo muntu yicishije murumunanje yahora amuhera urwagwa ku buriri. Ku buriri niho rero amuhera urwagwa. Imibano ibandanya ari myiza n'abakomoka kuri uwo muryango, kuri uwo muntu, na bagenzi bacu gushika n'uyu munsi. Bitebe bitebuke, Abarundi bazokira n'imbono y'igihugu turimwo 2040, 2060, tuzoyishikako dufashe urugendo. Ukuri kuragoye kuvuga, kuragoye n'ukumva, mugabo iyo ukuronse ni umuti urura ariko vuba cyane. Nsabe umuntu wese afise ibibondo, nsabe umuntu wese ariko aribaruka, ariko aravyara, akore ku buryo abana bacu batazobona amagorwa n'amaganya aba bakuze bari ngaha baciyemo. Mukore, dukore kugira abana bacu, abana banyu mwibaruka, ntibabone amagorwa aba bakuze kuri ngaha n'abatakiriho twabuze baciyemo. Ubwo butumwa bwa kabiri busigurwa n'uko mwicaye muhira bigisha amahoro, bigishe gukundana, bigishe kubahana, ntimubigishe amacakubiri, yaba y'amoko, yaba y'amadini, yaba y'imiryango, yaba y'intara.